Assalamualaikum. Pindang asam pedas ayam kampung untuk berbuka puasa. Di sini 1 ekor ayam kampung, ada bawang merah, bawang putih, cabai merah, kunyit, jahe, dan laos, serai, daun salam ditumis sampai matang. Ini masukin si ayamnya, kita tambahkan penyedap rasa, garam, gula, dan air asam jawa, terus merica. Di ini kita ungkep dulu ya teman-teman. Nanti sudah kita ungkep, kita tambahkan air lagi, dan ini matengnya tuh sangat menggoda. Terima kasih. Assalamualaikum.